kalamidad, tanan-tanan apektado. Pero mayara sa mga grupo nga nagapaningwa para makabulig sa ilang komunidad kag isa ka grupo sa mga mangunguman nagpalapit diri sa RU Foundry Machine Shop Corporation para liwat nga makabangon. Yari ilang nga istorya. Mahulog ng dagko nga bato, makakas ni nga man hagdan. Sir, tuloy kami sa sitwasyon sumong sa Mailom. Anong sitwasyon nyo dito? Tapos ang bagyo? Grabe kita mo niya sitwasyon sir kay tanan niya amon balay, guba, plus pagidang naitabo sa amon nga taytay nga naanod. Ti kabudlay gid nga magkomunikasyon kami diri sa ubos nga wala kami sang agyan bala. Ti nag-improvise lang kami sa taytay nga kawayan kag lubi para lang makatabok. In case may emergency, may latayan kami nga temporary lang. Pero karon niya muna nga problema nga tani kung masolusyonan nga mabutangan lang kami sang gamay lang nga hanging bridge nga safety bala nga amon nga mga estudyante mag-eskwela kay karon ang desisyon sa gobyerno nga imodule lang sila. Pero kung imodule ang bata daw wala dito sa makuha nga matun-an kay tungod imbes nga salig kay module, sige malang lagaw-lagaw, laing gid nga ara sila sa eskwelahan. Kaya madisiplina sila sang ilang maestra, makatutok gid sang ilang mga leksyon sir. Buti sila kung sila subong, wala sila kapakado sa eskwelahan. Sa balay na sila subong. Naara pa sila, evacuate pa sila subong. Kasi evacuation center. Pila ka mo ka mga household apektado sa inyong area nga di katabok? No, 163. 163 ka household. Oo. Tanan-tanan mga mangungumana Oo, na. mangungumana tanan sir. So gapanaog, sa suba, tabok sa suba, saka balik. Oo. Tubig. Ang tubig namon nag-ideya lang kami sa water spring man nga gamay lang nga hose para makabot daw nga supply. Kay kung magulat kami may gapangako man nga ang tubig namon nga mahatag pero isa man lang ka bises. Kinanglan nga kami magbayanihan nga magkuha dito sa bukid sang tubig nga amon ilimnon gaya nga safety. Kung makaproduce si Sir Aryo sang post, nagapasalamat kami sa iya sang nako nga mabuligan ba lang mga pamuluyo sang sityo Tabidjaw. Tabidjaw. Oo. Anong purpose yung subong sa ringari ka mo kay Sir Aryo? Anong kinahanglan gid ninyo subong sa iya? Ang purpose naman niya tani, host gidya kag tubig, para sa tubig. Para sa tubig tapos ang amon gidya nga taytay bala. Nga taya namon temporary go. Oo. Kay kabudlay gid tutuod gidya nga bisan magpagwa kami sa ngabong nga produkto. Siyempre sir, ang iban may mga tao hindi man sila nga masugo mo dayon nga pasano to bayad ka pa mo. Kamusta pa nanom? Mga tanong nyo? Ang mga tanom namon ubos gid sir. Sugod naman sa sugod. Balik naman kami sa back to zero. Back to zero naman kami. Oo. So tubig, transportasyon, lagyan, pati pananom, ubos tanan. Ubos tanan. So amo na rin ka mo sumunta ni ang amon gani mga saging halos bunga na tanan. Ang akon lapad man gawa saging ko sa akong area. Ubos kito ya tad sang bagyo ya sir. Bisan mga saha putol gid tanan wala gid sila nga ano. So, okay man lang ang saging kay ulat ka na 8 months. Mabalik naman lang na siya kay may ara pa man nga puno mo. Sir, hindi sila doon symbolize lang sa small farmer group. Ba't amo ni sa buong sitwasyon sa aton mga farmers after sa bagyo? Patuloy may kalabanan sa igo sa bagyo, ang mga mo gini. Ito palariho halos. No? So, we're trying to come up with something maka-alleviate ang ilang sitwasyon. So, sa iyo ni Goku sang host, I think may ara kami na available nga host subong although 3/4 na siya. Pero mga I think 16 man sa Karolyo. Ayaw kung makalambot na sa inyo nga kinanglanon para sa gamiton nila sa inyo nga lugar. Ara na ng host, no? Kadua yung taytay na kailangan namin lisensya tanaya sa city. Hindi na matriberda kung imo-imo na taytay kung mabasulan ka pala kung matumban ako. So, kailangan namin maka-coordinate kita sa city. But, willing kami mag-provide initially sa mga material nga daw hulamon ng temporaryo para lang makagi-agi ka mo kung masugot ang city. So, kailangan engineering pa na sa city, matuon sila.
i-discuss ko pa na sa kay Mayor kung may lugar. Ang balong ko sa willing kami magpahulaman sa mga either I-beam o channel o kung ano-ano nga kailangan nga medyo malabayan na isang tao para mga kabataan yung maka-eskwela mula sa nga ito no Brown. Kabay pa nga si Mayor, masugot man siya sa temporary nga solusyon. Kag gina-istorya mo sa akon nga nagbayanihan ka mo pag-upras ng Taytay, amo ginang namin nga trait sang Pilipino, no? Nga binuligay, pero hindi kayo sila nga kapag-gala ka mo. So, ang inyo nga problema sa inyo tanong, pero kung ari man di may ari man tali sa mga binhi nga hatag man ni Senator Cynthia Villar o sa iya bata nga si Camel Villar, Senator, mga hatag kita sa sino para makasugon mga mutanong sa inyong lugar. Makatanong ko mo sine kung may mga maka-ani na kamo, i-assure naman namon kamo nga baklo na mo na ang inyong produkto sa maayo nga presyo. So kamo ma-determine sang presyo kung sabi talong be pila kinang baligya nyo. Nga hindi kamo perde makagaransya kamo. So predictable ang atong gusto nga matabo. Kung sabi nga sugod ka pala talong kabalo ka na nga baklon na sa imo butang pa 120 kilo kung ko kabalo kung pilang kilo ang baklanay. So bago ka magtanong, may istorya na nga baklong ko sa imo, amo na ang kilo. Muna ng presyo. Amo na imo na to. Pero wala ka mo sir gamit fertilizer. Organic farming, hindi nyo Baptista. Amo na importante sir. Amo na importante nga organic farming sila yung para mabakal. Amo basic na itong requirement. Actually, ang MUBA, kami bron sa MUBA ni Gingging Banowski, amo lang yung few nga nabiling programa sa una na ni Gobernador Maranyon nga 10 villages all over Negros. Kaya ito isa lang sa mga nabilin o kung pila pa ka grupo nabilin na miskin wala na suportahan ni Governor, ang government naton, sige mangyapon sila sa ilang organic. I'm glad na sige yapon sila. So I think it also incumbent our part sa private sector na mabuling na lang kita kay kung kulang aton nga gobyerno kay siguro damo man sila sa nobra nga iban. Kita lang mapuno sa ila kinahanglanon sa subaw nga sitwasyon. So I hope na sa dason nga budget nga utahan nila sa sa budget. Sa ang ini sa bunga seedlings, temporary ani nga libyo para sa ila para for the meantime nga wala gid sila sa panahon. Subong ni masugod la tanom. Of course, I said courtesy ni Senator Cynthia Villar kung sa iya bata si Camille Villar. Ang hatag ni sa naghatag kita sa akon niya ipanghatag nimo sa mga farmers nga kinahanglanon. Labi na gid sang pagkatapos ng dilubyo nato nga na diyan no. So ini siya kung in kaso tanom na sila kung ma-harvest na sila, assured namon sila nga baklon na nato ang inyong tanom. So wala na kamo problema sa market. Pero i-determine nyo kung pila ang inyong baligya. Isang istorya na kita nga baklon namon sa amo na presyo. Importante nga maginansya kamo, no? Kaya ang kung baligya kamo na sa tindahan sang maaw ang sobra ninyo, isa ka kadugon sa sobra nyo, dalon nyo na di sa amon, baklon namon na siya. Sa maayo nga presyo. Okay. So, ikaw-oversupply ka mo kasi sir sa utan? Okay, take. Kung kasabla, wala kami isang halimbawa, way ka-coordinate ba lang iba nga farmers, magdungan bala kami tanom, kaya mo na nga oversupply mag-isa. Kung halimbawa, magpasunod kami kung okay man, mapasunod kami kung magsugot ang iban, kung balik kayo nagatingwa ka ng iba yung mga tanom man dayon. Halimbawa, sini nga panahon be, kay was out yung tanan. Di, siyempre, pauna-una gid niya tanong para makarabis. Sugod-sugod niya tawag pauna-una kay siguraduhon nato nga baklo natong tanan. So hindi ka mo pauna-una. No? Bali, kailangan ma-cooperate tanan eh. Hindi na pwede nga iya-iya kay adron sa mo nagapatabo sa aton. No? Ginagaway kita, bagsakanay kita presyo, sino kaluloy kamo mangyapon. Pero iniya nga aton nga sa Mubaya, kabalon na si Gingging inyong chairperson nga we're fully supporting sa iya activity. Labi na gin nga organic kamo mo. No? So ari kami sa inyo likod nga mag-support sa inyong mga programa. So hindi ka magpalibog sina isang inyong nga tanom na nga hatag namon subong sa inyong seedlings na buhay kamo baligyaan. No? Okay. So assured na kamo nga may market kamo. Salamat mga amiga. Sir, kay kung halimbawa is magbaligya kami sa ibang sites sa area sa Negros, dira man kabagsak sa para halimbawa kan laon. Kaya kung halimbawa nga magkuha si sir, why na kami problema, diretso na kami siya, hindi na kami magkapit sa maaw pa. Pwede man.
Rutan, patilawon nyo man dahil taga-maaos ang inyong organic eh. Wala chemical, wala Hindi chemical. siya pagpakanon sa damong chemical. Doga plano, kaya pamatyon mo lang mo ako. Sa nga may kakao tadi anong aton nga kwan sa ila. Of course, nga may kakao tadi kay Ari si Chris Padriga. Pagsikap sikap Dilimano, nga nagatanom tubong dito sa Banban. Ito nga, ang kakao ni, isa man nato ka project nga ikuan arang inang seedling na sa likod naton. Amo man ay provide naton sa ila nga bali long term na saya nga klase ng produkto. So may ara sila short term, may long term sila. Ang long term nila na explain na natin sa ato isa ka program nga 25 years na sige-sige lang sila ani. Sang bunga nga mo sini. Di baklon ni namo ni Chris, kailangan i-process ito chocolate. So ini sa high value ni sa nga crop. No? Kami ma-provide sila sa planting material. Initially siguro kay 500 sila ka household. No? Tagpulo lang guro anay kada kuan sila gwerta lang nila tanom sa likod balay. Okay. Para madeparahan nila mayo. No, so kung dumatyag nila nga daw kinanano pa sila pwede nila kapadugang. I-provide namon ng seedling. Bayranan nila ang seedling pagka-harvest na siyang pods. I-baklom namon ng pod. I-deduct lang ang portion sang bilis ang seedling para mabayran nila. Nga kinapabayad namon sila. Number one is hindi kami gusto kapangatag lang. Kung ginatagaan mo tao, of course, mention ko na permi nga nagadulang iya nga dignity as a person. Ang self-esteem niya kakadula. So kung gadi gusto, ini nga mong dili na negosyo ni sa tawag. Pero ang negosyo ni tawag na compassionate business na tawag na. May compassion nga aton nga business ni. Why na tong ina-take advantage siya subong labi na subong may disadvantage siya subong we could take advantage of him, no. Because as a matter of fact we want him to rise, no. To have a better life than what he is today. Amo na nang natin pero may creation of new wealth. So ma-engage kami doon, hindi man kami pakasal, engage lang. Ma-create kami sa kabago nga manggad, ang bago nga manggad ang partidaho namon. Hindi ko pagtandugon manggad mo, hindi ko pagtandugon ako manggad, kita daw mo upod ta obra, puti na ni crash. Ang manggad nga bago mo nga itong partidaho. So wala sing damo. Why sing do perde nga tao sa transaction ba? Pareho even ang atong chances. So hindi mo kamo ikwanton ani? Pwede man, sir. Pero may pamangkot pa sa nang dito sa amon ni area ay niblang kakao ni may ara sa nga magbuga sa bla ando ka puti-puti na bla daw anong klase nga ulod na bla Borer sa pan-borer na. oo Sagwa mo lang na siya. Pero ang importante nila na may ang treatment sila mga organic, organic treatment man. May mga concoctions na ginausar nyo man sa inyong vegetable, usar man nagyapon. No? Question lang sa sagod. amo lang ang amon baton nga limbawa tapik dire siya sa bunga amo lang ang spray na mo Anyway, bago ta magsugod siya na may training man. Tuduan ka mo na. Matudloy ka mo. Tudloan i-training ka mo ni Chris, no? Parte kung paano magtano, paano patubo, paano magbantay, paano mag-alaga. Hasta mo nang ano sa munsan mo ang ditong kakao may kakao mo sa mga area gamay lang pero gakanunot bala siya sa mo nang ano Si Kap Joe, sa Banban na, karon ari sa disibong sa aton, dala siya 800 ka mo na. Oo, nag-harvest na si Joe. Harvest na sila. Baklon na namon. Tama na, i-process tama na. Himuunta na siya sang fermented nga process, kag i-dry, mahimo naman na siya tableya. Sir Chris, sa mailom sa ila area, typical namin mo siyang area for Tugnaw. Ideal. Namin gila ilan. although sa bunga niya pero amo lang ang Although may asphalt na siya, pero hindi man gid siya negligible man ang katigaan siya sa sport niya bato Bato saya. gagang best ang number one gid jaming attitude. Sige na pananimo na kagwapo sa lugar mo kung ang batasan mo hindi mayote. I think na-meet pa na natin sila ni Mayo sila mga batasan. Bot kung katalikod naman. Pero muna sa lang gusto solution immediately subungan na is tubig. Amo subungan gipalapin yung sa bagay wala kami posisyon sa halimbawa sa gobyerno wala kami ano pero gapaningwa kami gabayanihan kami kay gusto namon makabulig man sa mga parehas mo. Actually
kung sakol nga, hindi na ko yung mga budlay na magadto kay Sir Aryo, nga mangayo pa ko sang host na kay iti. Kung sakol lang yung personal ng interes niya bala, halimbawa. naman okay ka na yan. Okay na po yan, may tubig na tiya. Pero ang ginalagas namon nga makatag mga kami vlog, san gamay lang, amo lang kami nga tao, wala kami sa... Hindi ka magsila nga, amo ka lang ko ni. Amo ko ni nga, farmer. Wala kami Hindi kasarap. kami amo lang ko ni. Pero Ilan isog ka nga, farmer. Kung wala ko, simo gutom ka mo. Di ba? Hindi ka mapakanubo sa lawas mo kay ikaw ka pakaon sa mga tao di sa Bacolod. Hindi lang pagbutang ng ilo. gaya diya kami nga matawhay mo ng tao to sa amon. Sa bulig sang ibang nga tao nga maayo man. Kung mataga naman, ma-produce na naman ng tubig, matawhay na sila. Hindi na sila mabudlayan sa panag-umpon dito sa Kilid Suba. Sa produce ni Sir, pasalamat kami nga matagaan niya kami sang host. Kaya kung halimbawa, kami nga panira sa gobyerno, pero sa gobyerno, damo pa Proseso, proseso. may hinay ang proseso. Pangayoon mo sa buong sunod tuig pa maabot. Pero subong I think ang inyong mayor, si Mayor Mayet daw, object ni siya. Pagkatag mo sa... Pero Aryo siguro, mapalasig na ito. Anyway, Mayor. unahan na ito, yung dala ito. Dito malisensya ko na siya. Out of respect, ng pabalo ko siya, nga mapapabay ko to host sa inyong lugar para may tubig kami sigida. No? Kung ano pagkakulangan siguro, pwede nila na niya punuan sa city. Labi na kinang taytay ng inambal na ito, kaya naman lisensya, kita na sila, kaya na sa engineering na nila mo. Daw, regarding sa host na, kailangan pasurbate naman na sa tao namon nga, mag-distribute ka ba sa host, kailangan nga tanan makatilaw. Kaya karon kung ang distribution sa host karon maghingo ka sa nga, ang mabilis puntaway na. So dapat isa lang, ang level 2 na tawag natin, kung pwede na ito masitapan daw level 2. Aras tubangan sa panimalay nila ang isa ka gripo, sabihan ka panimalay sa mga gripo para hindi mag-inagaway. Amo na sumawid to sa. Amo nang palakat kay sa unang experience namon, kung laba lang ang host nga diretsos po na gasa nga abe, sa uli sa punta way na tubig. So ginimo sa punta ginauto dire labo ya. Hindi sa katilaw. Pero inaya, kung may level 2 tayo nga may pag strategic ang pagbutang naton sa host. Maano naton? Ang problema pero may na nakita namon nga kada calamity tubig Number one. Pero can you imagine makuha ka pa di tubig sa Bacolod para dalon mo yata kung sana sana ego, no? Na subong nakitaan kong isa ka solution probably, no, hindi pa man sigurado. Nagpakal ko sang filtration nga system nga solar siya. Nga kung may calamity gani dalon siya sa kalugar pandaron siya. So hindi na kinana magsag-o ang tao aran na sa kalugar nato. So daw mo nang ginapanumdum ako paano nato sa may setup. Hindi na siya reactive, it is proactive ni siya nga party. Every year may maabot ang iban nga bagyo, no? Hindi naman nato niya mapalagyoan si bagyo. Ano siya hulagon ang Pilipinas, palayuan. Kita ma-adjust sa bagyo. Pero bagyo aran na siya. So dapat niya ibuhan nato siyang project nga hindi mo budlayan. Makita mo lang subong after sa calamity, ala isa ka truck na tubig halin sa Bacolod. So kay budget ko I'm sure may tubig man nato. Unfortunately, hindi sa drinking kay tungod nga medyo hindi sa sigurado mainom. So butakan na nato sang simple nga filtration for potable water. I think basta pwede na sa nato mahimo, no. Hindi pa ko sigurado mahimo pa na naton. Kasi nagbakal ko ana sa cassette. Patestingan ko ana daw sini pa analyze nato ng tubig gagwa whether it is potable or not. Once potable na siya, pwede na sa nato no distribute massive kada lugar na may kinahanglan sa tubig na para drinking lang. Usually importante yung drinking, you know. Kasi hindi ka paligo sa kasmanag, pero hindi ka man ginmano, no? Pero kung hindi ka kainom yan. Hindi ka naman tubig, tipo ko gila. So muna siya. So I hope nga may mo na sa naton ang mga programa na ginaambala natin dito po. At siya, ang glad ganing RMN si Joe, subong 7,000 na itong iyatanom nga kakao sa iya lugar. Unfortunately, naigo man siya. Ang iya mga saging, itong mga bunga na to, nagdarasa man. Ate, siko okay na yan mo ginasaya. Part na sa ngaton nga pangabuhi sa Pilipinas. Na may ano gisa pero may sablag din siya. Pero kung preparado lang ta sa sablag, hindi makita matamaan kan. Dahil kinimo nila brada sa kuan kita. Makita mo sa may siya ilang video. Nagimo sila daw tay-tay sa kayo. Sila lang yan ang ubra. Bayanihan system.
Kung sa ilihan gani, mga pulis pa to yung nagano, Nagubra. nagubra. Kamuya kamukha mo. Kami lang yan. Presidente na lang mismo. Ang tao dito, gasalig pa to yung gani nga, galantaw lang sila ya. Pero sa amon niya, hindi kami batas nga gaubra ang isa sa amon. Nga amon man lang tanan magyan, para man sa amon. Kamuman mo kami dito. Amo na natawag ko. Tanan niya, hugpong kami ya. Kita po sa lubito ng aking post naman sa Facebook. Do ko humok lang, do totoy lang guyoron sa Tapos kalabuon. nakikilabo, nagbuli. Muna namin lang tawon, no? Namin ang tawon. Munang batasan mo nga man. Oo. Sa yung area, pero di kuhan kayo. Prone ka mo sa mga pagdilaw sa disaster. Vulkan, Marami na. bagyo naman, subong. Kaya sa likod sila, kalaon din mo. Masalamat kami gani, kaya may 3 pa da ka bukid nga tagas nga nag-cover sa... Tabon sa inyo. Kaya kung wala na, Kasi gani inang bukid na alungan na to na hindi na to natanong. Kung magtanong imang kita dira, kabir kakao pwede na katanong niya, no? Para daw kahoy man na siya. Hindi ginato na pag kuha ng bukid na kagbutangan natong I think ang natabo ko sa kanlaon kay sige sila vegetable hasta nadula na gid ang ilang forest cover. So pag ulan na daganas dahil ng luta eh. mo, So dapat ibalik na siya sa Ubus-ubus kanlaon dito yung pagtanong state sa mga kahoy, no? kung sa amon yung area diya, dako pa na di ang lasang. Oh. Sa amon, dapat So bantayan nyo ng lasang, ang muling dapat tagaan na sila sa livelihood. ang isa man na ka, no, sir, ang isa man na ka sala man kisa, kay may ara mga dagko ng mga tao pala. Kapag wasin daw ay may reaksyon gani ang dinar. Pero halimbawa sa amon nga part da nga mga tao sa amon nga gauling, kung mismo gakwa mga may permit tapos amon gid tanong bala. Pero wala wala yan na ginadakop ang gapagwa na sang lagpo yung mga truso. Niya ako niya, legal niya, basing. No, ang labisan na gali, ginagamit ta. Masiling ka lang. Pugas si Mistero eh. Si Mistero sige hambal na sa mga kahoy-kagang iya gali legal man no. Pero sa Legal ni kinong natudlo ya, hinyay niya. pero sa amon yung ano ya. Kasi gigapon, sir. May May makita ka mo. permit siya, may travel. May sige gapon pa na ako nagko nga kawin sa inyong lugar. Yaran nagligat tumindakto daw. Pro daw na ano. Medyo yun ang piga. Alam, meron Ano sa kung tusok ganyan lang. na? Nalusot lang gapon. Malusot mo dyan. Nakop-takop lang isa, pero kalusot na. Sa nura. Ay, pitaga. Pero mayo subong, sir, katungod nga ang inyo, gid man nga gid tinutuyo ang gikan today na solusyonan ni Sir Ario. Oh, Ano gusto nyo nga maano? Salamat gid kami kay Sir Ario. Kay wala man sanang malibad sa amon. Sa amon nga pangayo sa iya. Ano pag balibad ko kay natulog mo ko masakit. Kaya palibad na lang kung ganun, sir. Yo mabalibad ko na tulog mo ko masakit. Tulog kadto sa amon lugar wala ka manggili mo. Solusyonan mo sir nga problema. Oo. Pag pulit nyo karon mahibit-bit ka mo nga May mga... bitbit na may padayaw na kami nga areo. Wala kami na sa ligid sa ano sang Domingo man gobyerno no. Hindi. Pero kadugay o ari nagkadto kami ya sa Private. tao nga private nga makabulig gid ya sa amon. So ang iya nga pag ano, ang iya Sige, bata, Ari. ano yung first name mo dai? Crystal. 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 Wow, Crystal. Salamin. Crystal. O sa nag-eskwela ni year, kanugong siya sa eskwela. So next year, gina-encourage ko siya nga magkadto ko kay Nunoy Moraca sa CPSU. CPSU. Magkuha ka exam. Kabakala. Kaya agriculturist man ang iya gusto. So, bata sa farmer, I think may mga allocation na sinunoy sa mga For bata, farmers, sa with ang mga bata. Yeah. So, kuha ka lang to exam. Kung pasar ka, dito ka sa Kabangkalan, you could be partly funded by ang Amon Foundation na kabulig. Kasi sa allowance mo lang kada semana. Part na sa aton nga programa. No? Sige ra, salamat gid sir. Mayo kay mabuligan sa mga eskwela. Naguntat kaya tungod. Nagsakit na bisa sir. Bago lang siya naka-recover gani. Pero gusto mo gid matapos. Okay. Kay amo man to nga timeshare nun ang amo niya kwarta bala nga gamiton dali sa college nagamit sa ospital. Oh. Okay. Ito mayo ka na subong. Okay ka na, naka-recover na kayo. Recover mo daw. Ready ka na mag-eskwela. Oh, Very good. Sige. Kaya kito tayo subong sa mga kabataan na willing maging farmer, Oo. mag-practice sa farming. At least Agriculture, ha? ikaw mismo gusto mo nga mag-agriculture. kay nakita ko dito nga part sir nga daw wala pala may mga sapak sa mga farmer daw amo na ba
once nga maka-block, pwede ko pala sila mabuligan. Pero mo to na masaskwela ni pa-apply sa imong mga fellow nga farmers na. Okay. Mayo na. At least ang object, actually, subong you have to remember, no? Overwhelm man ang city sa Bago no? Sa kadamo, sa Bululigan. Bululigan. You have to understand sometimes nga aga-delayed sila, no? Hindi naman na-first delayed sila. Grabe sir, kayo subong yung makita, talagang gobyerno in the private sector, kailangan magbuligay sa mga panahon. Ang hindi nila masakupan, pwede namon sakupon. Ang hindi nila malambutan sa government, araw lang kami, no? Although gamay-gamay man namon mabulig. But at least may ara sang may makitaan nga alibyo bla. Like for example, sa Kadlaw nagdala man tato sa mga bulong. Kaya pangayo sa ato ni Gingging ni chairman nga kira man kadamo ga ubo ko nga bata, damo ano. So nagadto kami to sa isa ka lugar do anom to sila ka pamilya, no. So kami ng bata. Ito may factory ng bata. Ay, ito kaya sagdan to. Kung dira sa daycare balaw, damo ga ubo ko nito. So may dalaman kami nga bulong para sa tamon, mga para sa bata. So nagdala kami to for bugas, kag itlog, kag uga. So terno gina sa pamahaw. Itlog ang ugagin. Di ba? Kung mas nabi, itong indala ni sir ay red rice. Daw lain man yung red sir. rice. At is healthy. Pero mo sa ginatag na kisa, nga daw hindi mo takan. Red rice na produkto na sa aton farmer sa kanton Pag sa Pontevedra, may mga farmer magkita da kung kasi ganyan magpotsimo kung ano lang kinanano ninyo sa inyong pagtanom sa festival. Pwede man tada engage sa inyo, no? Iuna tanan ini. So na magpot kami abono ka. So wala ka abono, pwede man kami kapahulam. Hulama. The word is hulam. Pwede mo sa So at least na nasolusyonan ng kanto, tadi na may pulos kita inyong kanto diri. Nakuha nyo kita inyong gusto nga makuha man. Nakuha rin naman ang amon nga tinutuyo. Di nga masolusyonan man tong problema sa amon nga lugar. Nagkalipay man sang tao dito, sir. Okay. Nga makita bala nila saan kami, di kami opisyal nga nagano. Pero paningwa kami nga makapangayo sa bulig sa ibang nga tao. Para nga ihatag man sa amon nga mga pumuluyo to nga mabilipisyuhan man bala nila. Okay, ang inyo na nga chairperson na nga si Gingging Banowski nakasapad na siya. Hindi mo maindihan. Sa kung ano nagdadabo. Hindi mo na maindihan kay ang yababa daw rakit daw. Pero pag silingan na yan nga lakat ka mo. Kung hindi ka matuman, makigang ka pa lakat eh. Pero at least may pulos, pangulit ni magbigiging ang komunidad na nakabenepisyo. Gingging na very active siya. I have to admire her also. So nga, kung siya kanina kulapit, hindi man hindi, kita mo nang iya paninguha. Of course, with limited resources, but despite that, in-maintain yung organic nga. That's why ang mga statement na sa government, bisan natin nga ang organic, kung ay masinahimo sa negro. Paano may mo, kay wamin na natagaan funding? Siyempre, dapat ganun i-fund na nila. Kaya imagine, subuhay sila sa funding sa ila ordinance ng bago, budget. Paano na siya hindi na matagaan funding organic? Subong, host kita sa Tierra Madre. Ang Tierra Madre, it's about organic. Kag subong ay po ang International Federation of Organic Agriculture. Kita ma-host. Subong, 3 kadlaw, 4 kadlaw, 19, 20, 21, 23. So kita yan, suway natin na suportar ang organic. Ano nga klase sang mindset bala nga ginambal sila. Dason sa 2027 kita ma-host ang International Federation sa Agriculture bilog nga kalibutan. Kita ma-host kay sang September asang December 2024 nagbidding na ang kung sino ma-host kay pinapalibot ang hosting sang IPOA mo sa bilog nga kalibutan. So nagbidding kita sa Taiwan, upod na si Governor Bong, siya mismo nagbidding nga ma-host ang Negros. Ang kontra natin Australia, naperde pa natin ng Australia sa bidding. Kaya nag-support sa ato ng Southeast Asian nation. Now, subong pasudlo nilang GMO. Ano ka klase ka contradiction? Will be the laughing stock of the organic world kung himuon ta na. Dapat na utato na nila ang GMO na. Hindi na nila pagsigihon. I hope na the governor is listening. Na stop GMO. It's a slap on the face of the organic practitioner.
good thing meron nagyapon sa organic farmers nga nagapadayon sa despite na kulang sa Si support. Ma'am Ging makapadayon na siya ngayon kaya sa may ano kami may greenhouse na kabay nga no. Okay. Daw maka-support naman duta. Resolve gilang budlay man gila. It's a given na medyo budlay gawa organic, but you'll be feeding ang ginambal na mga aga organic itaming nga gusto ta organic. Nga damo ka man na sakit subong. Hindi na galing ng masakit. Wala na mahalin sa hangin, tupasin mo. Halin na nalupot mo sa baba mo Di ko nilupot mo baba mo damo lace ng chemical, natural mo sakit ka Nga damo dialysis subong. Damo ospital, sige patindog sa ospital, do ka proud pa sa ato patindog sa ospital. Para sa ako it's a condemnation kung patindog sa ospital, it means you were not able to prevent. Kaya halin sa una na anad kita nga we are a reactive nation. Palo na kita may bagyo ka na to, hindi ka magpreparar. Kaya mo na react lang ta. So dapat ka planning na kita. So one way of planning is go organic. Kaya kung organic ang duta, hindi na siya mag-run away, mapundo na yung tubig, kaya gina-absorb na yan mo. Unfortunately, ang sa bukid, kalbo na, wala na siyang organic matter. So may mga kapugong wala, ito ay nakahoy. That's the cause of the flooding. Hindi na kasi lang nga ang bagyo, yung nabaso nila yan. May bagyo niya kada tuwig yan, hindi man siya pwede nga. Unless nga siguro na idugon ng Pilipinas, hindi tayo idugon. Papanaog doon sa Singapore. Sa Singapore, may bagyo mo. Hindi papanaog doon sa Singapore, Philippines. Sa parts ng Mindanao daw ay mayong bagyo. Ang Mindanao na sila, nasuot na sa bagyo. Ginamatama sa climate change. Ginaigo na sila Cagayan lang, pero may Davao ang ginaigo. Davao, sa parts kay Iban Dala nila puli karon sir wa, mayong balita na ni. At least after bagyo, nagbutla ang Pag adlaw. ginawis ko may nga mga balita, kunong tato nila ang GMO. May sis nga magatubo, Japon. Okay na. Sige. Sa sini nga mga panahon sa kalamidad, kinahanglan magbuligay isang gobyerno kag isang pribado nga sektor para mapadasig ang pagbangon sang aton nga mga kauturan. Kamuya ito isa naman ka episode sang Are You Agreeable?